Happy birthday, Kwe Mya Naing. Happy birthday, Kwe Mya Naing. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kwe Mya Naing. Happy zan nare za kwe ei tumbu. Happy zan nare za kwe ei tumbu. Tali mari mari ore happy birthday bolar de eriya. Happy birthday, Kwe Mya Naing. Happy birthday, Kwe Mya Naing. Happy birthday, dear Kwe Mya Naing. Happy birthday, Kwe Mya Naing. Hoi bara dua. Ete dehó na moigge ite ya. Itar nam bole ei tumbu. Buijjó né, endilla mikká nam eriya, gura honda nam, galottú sói gán óile maf gorí diyo. Foru Rasidong mazé jet plane loiyóre military ye ziín niki hamla goijjé foru. Buijjó né? Ére diyan hásé farar mazé hamla goijjé dé, ére Mogor media ókkole hoiyé dé, 500 public mara giyé, fañs zon hásé hásé gáli óiye hoiyé dé. Ére bútore Kwe ei tumbu hoddé dekó diya, ite yar age military power loiyóre Rohingya koumore beci beci zulum goijjé. Ehón thaim mazé onora dekór ite, ódode Mog bagir power loi Rohingya koumore beca beci zulum goijjé ite. Buijjó né, endilla uggwá zalem fúrai giyé goi dé military torottú maijjé dé ére. Onora video mazé dekó dé ére happy birthday manar dé, ar tali mari mari ére ite accíl moigga. Buijjó né? Toi Mogor celebrity buli ite. Toi ite zan nare giyé goi dé dahá zar uwa. Uitalla happy birthday manai né, italla happy death day giyé goi. Buijjó né? Háir faile video share goriba. Salam.